abo police proshashan borok miya sono kok rikha jeng miya ni bisingna arrest khaine hemani tini suk jorate kono response phayako kono borok ni kok tei jeng kono mayako je bongna sung video footage tai photo sagar devnath tai bipul ni jeng photo bongna evidence rikha kintu borok tapono action nai miyako je miya godna ni ingmani tei যদি রম যায় এখন রোড যে তিনি ব্লক খাই তংমানি বসুক জরা তংনাই নরংনি sina abo busuk jorate tongnai hinai sung tabung nongno niji sobabe rimeko sung nangkai jan pran dei thangnai tebo chini je sung su bisar sung nangu miya chini borok mangni bui hojaka aboni bagai sung aboni protibade tini kasuka hingkai sung kasumani karon hingkai miya tumungno o jagao sungno bui rohai angkai tini oro kasukla kamo tamni bagai hingkai sung asuk eto khondariawo sung a thangwi romui tongwiyo chini borongno romui tuwo sung borongno kuno khaya ekmatra chini borongno sung romui tuwui hamri jamano sung rehab center sung papa togui borongna hamna bagai chini sung chesta khayo aboni bagai ang o jagao narongno chanani thango sung kebo bai bulaina tolaina bathanya sung chini borongno kaham khanyani bagai alama sung naitukmani abono a jaga thangmani sung abuk sung wan sumani karon hingkai tini je u bunai sung saimano bo drugs phalo bo kuno karonei budai ma phaliana aboni bagai bo sung prai 100 200 300 jona moton sung rehab center amte haike sin borongno patogoi sung rohriru hingkai aboni marfeda bo tini joli jaga asam khakia sung abo saimi angi doka aboni bagai sung bono dati ma romnai sung purup chamkai purup rinani abo bajjo takai goshu